Myra. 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 Bär. Björn. Bär. Björn. Bär. Björn. Bär. Björn. Katt. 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 Hund. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. Groda. Frø. Groda. Frø. Groda. Frø. Groda. Hest. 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 Løve. Lejon. Løve. Lejon. Løve. Lejon. Løve. Lejon. Mus. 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 Myra. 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 Bär. Björn. Bär. Björn. Katt. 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 Hund. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. Groda. Frø. Groda. Hest. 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 Løve. Lejon. Løve. Lejon. Mus. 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 Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Kanin. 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 Su. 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 Su.
Su. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Ur. Klocka. Ur. Klocka. Ur. Klocka. Ur. Klocka. Skrivbord. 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 Dör. Dörr. Dör. Dörr. Dör. Dörr. Dör. Dörr. Etage. Golv. Etage. Golv. Etage. Golv. Etage. Golv. Svin. Gris. Svin. Gris. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Kanin. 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 Su. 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 Klasseværelse. Klasserum. Klasseværelse. Klasserum. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Ur. Klocka. Ur. Klocka. Skrivbord. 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 Dör. Dörr. Dör. Dörr. Etage. Golv. Etage. Golv. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Vän. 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 Läxje. Lektion. Läxje. Lektion. Läxje. Lektion. Läxje. Lektion. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Studerande. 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 Stol. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Ben. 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 Ben.
Ben. Ben. Ben. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Ansigt. Ansikte. Ansigt. Ansikte. Ansigt. Ansikte. Ansigt. Ansikte. Blomst. Blomma. Blomst. Blomma. Vän. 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 Lektie. Lektion. Lektie. Lektion. Krit. Gryta. Krit. Gryta. Studerende. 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 Stol. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Ben. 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 Fod. Fot. Fod. Fot. Ansikt. Ansikte. Ansikt. Ansikte. Oj. Öga. Oj. Öga. Oj. Öga. Oj. Öga. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Öra. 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 Mun. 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 Hals. Nacke. Hals. Nacke. Hals. Nacke. Hals. Nacke. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Bøf. Nötkött. Bøf. Nötkött. Bøf. Nötkött. Bøf. Nötkött. Bröd. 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 Slick. Godis. Slick. Godis. Slick. Godis. Slick. Godis. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Oj. Öga. Oj. Öga. Nis. Näsa. Nis. Näsa. Öra. Öra. Öra.
Öra. Mun. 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 Hals. Nacke. Hals. Nacke. Mad. Mat. Mad. Mat. Bøf. Nötkött. Bøf. Nötkött. Bröd. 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 Slick. Godis. Slick. Godis. Kylling. Kyckling. Kylling. Kyckling. Ägg. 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 Fisk. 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 Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Ris. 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 Sukker. Socker. Sukker. Socker. Sukker. Socker. Sukker. Socker. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Mjölk. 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 Öppen. Öppna. Öppen. Öppna. Öppen. Öppna. Öppen. Öppna. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Ägg. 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 Fisk. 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 Marmelade. Sylt. Marmelade. Sylt. Kartoffel. Potatis. Kartoffel. Potatis. Ris. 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 Sukker. Socker. Sukker. Socker. Vand. Vatten. Vand. Vatten. Mjölk. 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 Öppen. Öppna. Öppen. Öppna. Tätt. Stänga. Tätt. Stänga. Kom.
komma, kom, komma, kom, komma, kom, komma, gå, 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 gå. Se, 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 se. Holde øje, kolla på, holde øje, kolla på, holde øje, kolla på, holde øje. Kolla på. Lyt. Lyssna. Lyt. Lyssna. Lyt. Lyssna. Lyt. Lyssna. Si. Säga. Si. Säga. Si. Säga. Sige. Säga. Fortäll. Säga. Fortäll. Säga. Fortäll. Säga. Fortäll. Säga. Sid. Sitta. Sid. Sitta. Sid. Sitta. Sid. Sitta. Stå. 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 Begynd. Börja. Begynd. Börja. Begynd. Börja. Begynd. Börja. Kom. Komma. Kom. Komma. Gå. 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 Se. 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 Holde øje. Kolla på. Holde øje. Kolla på. Lyt. Lyssna. Lyt. Lyssna. Sige. Säga. Sige. Säga. Fortäll. Säga. Fortäll. Säga. Sid. Sitta. Sid. Sitta. Stå. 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 Begynd. Börja. Begynd. Börja. Start. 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 Opkald. Ring upp. Opkald. Ring upp. Opkald. Ring upp. Opkald. Ring upp. Hjälp. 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 Vill gott. Känna till. Vill gott. Känna till. Vill gott. Känna till. Vill gott.
Känna till. Leo. Göra. Leo. Göra. Leo. Göra. Leo. Göra. Tärningar. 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 Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Be. Baka. Be. Baka. Be. Baka. Be. Baka. Stil. Steka. Stil. Steka. Stil. Steka. Stil. Steka. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Start. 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 Opkald. Ring upp. Opkald. Ring upp. Hjälp. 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 Vær godt. Känna till. Vær godt. Känna till. Leo. Göra. Leo. Göra. Tärningar. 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 Koe. Koka upp. Koe. Koka upp. Be. Baka. Be. Baka. Stil. Steka. Stil. Steka. Vill häv. Vilja. Vill häv. Vilja. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Køb. Köpa. Køb. Köpa. Køb. Köpa. Køb. Köpa. Løb. Springa. Løb. Springa. Løb. Springa. Løb. Springa. Hoppe. Hoppa. Hoppe. Hoppa. Hoppe. Hoppa. Hoppe. Hoppa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Spille. Spela. Spille. Spela. Spille. Spela. Spille. Spela. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Syn. Sjunga. Syn. Sjunga. Syn.
Sjunga. Syn. Sjunga. Svim. Simma. Svim. Simma. Svim. Simma. Svim. Simma. Skia. Skära. Skia. Skära. Skia. Skära. Skia. Skära. Tå. Ha. Tå. Ha. Köp. Köpa. Köp. Köpa. Löp. Springa. Löp. Springa. Hopp. Hoppa. Hopp. Hoppa. Dans. Dansa. Dans. Dansa. Spille. Spela. Spille. Spela. Fangst. Fånga. Fangst. Fånga. Syn. Sjunga. Syn. Sjunga. Svim. Simma. Svim. Simma. Skia. Skära. Skia. Skära. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Rør ved. Rør. Rør ved. Rør. Rør ved. Rør. Rør ved. Rør. Skrig. Gråta. Skrig. Gråta. Skrig. Gråta. Skrig. Gråta. Synes godt om. Tycka om. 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 Takke. Tacka. Takke. Tacka. Takke. Tacka. Takke. Tacka. Møde. Träffa. Møde. Träffa. Møde. Träffa. Møde. Träffa. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Häve på. Ha på sig. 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 Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Tegn. Dra. Tegn. Dra. Rør ved. Rør. Rør ved. Rør. Skrig. Gråta. Skrig.
Gråta. Synes godt om. Tycka om. Synes godt om. Tycka om. Tacke. Tacka. Tacke. Tacka. Møde. Träffa. Møde. Träffa. Vask. Tvätta. Vask. Tvätta. Häve på. Ha på sig. Häve på. Ha på sig. Flyve. Flyga. Flyve. Flyga. Vente. Vänta. Vente. Vänta. Håll upp. Sluta. Håll upp. Sluta. Håll upp. Sluta. Håll upp. Sluta. Dö. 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 Bine. Slips. Bine. Slips. Bine. Slips. Bine. Slips. Direkte. Leva. Direkte. Leva. Direkte. Leva. Direkte. Leva. Efter. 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 Igen. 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 Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Ned. Ner. Ned. Ner. Ned. Ner. Ned. Ner. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Nu. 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 Håll upp. Sluta. Håll upp. Sluta. Dö. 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 Bine. Slips. Bine. Slips. Direkte. Leva. Direkte. Leva. Efter. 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 Igen. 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 Ved. Av. Ved. Av. Ned. Ner. Ned. Ner. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Nu. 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 Ud.
ut, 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 meget, mycket, meget, mycket, meget, mycket, meget, mycket. Hvornår? När. Hvornår? När. Hvornår? När. Hvornår? När. Hvor? Vår. Hvor? Vår. Hvor? Vår. Hvor? Vår. På. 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 I. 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 Lykkelig. Lycklig. Lykkelig. Lycklig. Lykkelig. Lycklig. Lykkelig. Lycklig. Pen. Trevlig. Pen. Trevlig. Pen. Trevlig. Pen. Trevlig. Kold. Kall. Kold. Kall. Kold. Kall. Kold. Kall. Fedt nok. Häftigt. Fedt nok. Häftigt. Fedt nok. Häftigt. Fedt nok. Häftigt. Ud. Ut. Ud. Ut. Meget. Mycket. Meget. Mycket. Hvornår? När. Hvornår? När. Hvor? Vår. Hvor? Vår. På. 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 I. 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 Lykkelig. Lycklig. Lykkelig. Lycklig. Pen. Trevlig. Pen. Trevlig. Kold. Kall. Kold. Kall. Fedt nok. Häftigt. Fedt nok. Häftigt. Hed. Varm. Hed. Varm. Hed. Varm. Hed. Varm. Varm. Värma. Varm. Värma. Varm. Värma. Varm. Värma. Söt. Ljuv. Söd. Ljuv. Söd. Ljuv. Söd. Ljuv. Stor. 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 Stor.
stor, lille, små, lille, små, lille, små, lille, små, ren, rena, ren, rena, ren, rena, ren, rena, snavset, smutsig, snavset, smutsig, snavset, smutsig, snavset, smutsig, tør, torr, tør, torr, tør, torr, tør, torr, våd, våt, våd, våt, våd, våt, våd, våt, hurtig, snabb, hurtig, snabb, hurtig, snabb, hurtig, snabb, hed, varm, hed, varm, varm, värma, varm, värma, söt, ljuv, söt, ljuv, stor, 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 lille, små, lille, små, ren, rena, ren, rena, snavset, smutsig, snavset, smutsig, tør, torr, tør, torr, våd, våt, våd, våt, hurtig, snabb, hurtig, snabb, langsom, långsam, langsom, långsam, langsom, långsam, langsom, långsam, gott, bra, gott, bra, gott, bra, gott, bra, dålig, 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 hård, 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 lätt, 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 hög, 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 låg, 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 lång, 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 lång,
Lång. Lang. Lång. Kort. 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 Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Langsom. Långsam. Langsom. Långsam. Godt. Bra. Godt. Bra. Dårlig. Dålig. Dårlig. Dålig. Hård. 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 Lätt. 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 Hög. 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 Låg. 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 Lång. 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 Kort. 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 Gammel. Gammal. Gammel. Gammal. Ung. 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 Fattig. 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 Rik. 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 Farve. Färg. Farve. Färg. Farve. Färg. Farve. Färg. Grön. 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 Rød. Röd. Rød. Röd. Rød. Röd. Rød. Röd. Gul. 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 Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Blå. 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 Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Dyr. Djur. Ung. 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 Fattig. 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 Rik. Rik. Rik.
Rik. Farve. Färg. Farve. Färg. Grön. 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 Röd. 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 Gul. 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 Sort. Svart. Sort. Svart. Blå. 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 Dyr. Djur. Dyr. Djur. Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. Get. Ged. Get. Ged. Get. Ged. Get. Ä. Anka. Ä. Anka. Ä. Anka. Ä. Anka. Slang. Orm. Slang. Orm. Slang. Orm. Slang. Orm. Bröst. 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 Skola. Axel. Skola. Axel. Skola. Axel. Skola. Axel. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. To. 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 Tand. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. Get. Ged. Get. Ä. Anka. Ä. Anka. Slang. Orm. Slang. Orm. Bröst. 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 Skola. Axel. Skola. Axel. Tommelfinger. Tumme. Tommelfinger. Tumme. To. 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 Tand. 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 Mave.
Mage. Meo. Mage. Meo. Mage. Meo. Mage. Knä. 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 Tillbaka. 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 Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Li. Läkare. Li. Läkare. Li. Läkare. Li. Läkare. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Tänli. Tandläkare. Tänli. Tandläkare. Tänli. Tandläkare. Tänli. Tandläkare. Lia. Lärare. Lia. Lärare. Lia. Lärare. Lia. Lärare. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Familie. Familj. Familie. Familj. Familie. Familj. Familie. Familj. Meo. Mage. Meo. Mage. Knä. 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 Tillbaka. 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 Elbu. Armbåge. Elbu. Armbåge. Li. Läkare. Li. Läkare. Am. Sjuksköterska. Am. Sjuksköterska. Tänli. Tandläkare. Tänli. Tandläkare. Lia. Lärare. Lia. Lärare. Politimän. Polis. Politimän. Polis. Familie. Familj. Familie. Familj. Får. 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 Mor. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Mormor. Bedstemor. Mormor. Bedstemor. Mormor. Bedstemor.
Mormor. Teta. Dotter. Teta. Dotter. Teta. Dotter. Teta. Dotter. Tänd. Moster. Tänd. Moster. Tänd. Moster. Tänd. Moster. Ung. Farbror. Ung. Farbror. Ung. Farbror. Ung. Farbror. Nivu. Brorsan. Nivu. Brorsan. Nivu. Brorsan. Nivu. Brorsan. Taske. Väska. Taske. Väska. Taske. Väska. Taske. Väska. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Får. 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 Mor. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Mormor. Bedstemor. Mormor. Dada. Dotter. Dada. Dotter. Tänd. Moster. Tänd. Moster. Ung. Farbror. Ung. Farbror. Nivu. Brorsan. Nivu. Brorsan. Taske. Väska. Taske. Väska. Blyant. Penna. Blyant. Penna. Linjal. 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 Viskeleder. Sødgummi. Viskeleder. Sødgummi. Viskeleder. Sødgummi. Viskeleder. Sødgummi. Notesbog. Anteckningsbok. Notesbog. Anteckningsbok. Notesbog. Anteckningsbok. Notesbog. Anteckningsbok. Sax. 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 Lim. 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 Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kök. Køkken. Kök. Køkken.
Kök. Køkken. Kök. Svinekød. Flæsk. Svinekød. Flæsk. Svinekød. Flæsk. Svinekød. Flæsk. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Linjal. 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 Viskeleder. Sødgummi. Viskeleder. Sødgummi. Notesbog. Anteckningsbok. Notesbog. Anteckningsbok. Sax. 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 Lim. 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 Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kök. Køkken. Kök. Svinekød. Flæsk. Svinekød. Flæsk. Peber. Peppar. Peber. Peppar. Grøntsag. Vegetabiliska. Grøntsag. Vegetabiliska. Grøntsag. Vegetabiliska. Grøntsag. Vegetabiliska. Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. Tallrik. Plade. Tallrik. Plade. Tallrik. Plade. Tallrik. Tøj. Kläder. Tøj. Kläder. Tøj. Kläder. Tøj. Kläder. Kasket. Caps. Kasket. Caps. Kasket. Caps. Kasket. Caps. Stolar. Stövlar. Stolar. Stövlar. Stolar. Stövlar. Stolar. Stövlar. Jacka. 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 Bukser. Byxor. Bukser. Byxor. Bukser. Byxor. Bukser. Byxor. Nederdel. Kjol. Nederdel. Kjol. Nederdel. Kjol. Nederdel. Kjol. Grøntsag. Vegetabiliska. Grøntsag. Vegetabiliska. Gaffel. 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 Kniv. Kniv. Kniv.
kniv, plade, tallrik, plade, tallrik, tøj, kläder, tøj, kläder, kasket, caps, kasket, caps, stolar, stövlar, stolar, stövlar, jacka, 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 byxor, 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 nederdel, kjol, nederdel, kjol, socker, strumpor, socker, strumpor, socker, strumpor, socker, strumpor, skjorte, skjorta, skjorte, skjorta, skjorte, skjorta, skjorte, skjorta, cykel, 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 fodbold, fotboll, fodbold, fotboll, fodbold, fotboll, fodbold, fotboll, undersøgelse, studie, undersøgelse, studie, undersøgelse, studie, undersøgelse, studie, ankomme, anlända, ankomme, anlända, ankomme, anlända, ankomme, anlända, avslut, avsluta, avslut, avsluta, avslut, avsluta, avslut, avsluta, punkt, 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 underviser, lära, underviser, lära, underviser, lära, underviser, lära, lära, lära sig, lära, lära sig, lära, lära sig, lära, lära sig, saker, strumpor, saker, strumpor, skjorte, skjorta, skjorte, skjorta, cykel, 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 fodbold, fotboll, fodbold, fotboll, undersøgelse, studie, undersøgelse, studie, ankomme, anlända, ankomme, anlända, avslut, avsluta, avslut, avsluta, punkt, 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 underviser, lära, underviser, lära, lära, lära sig, lära, lära sig, spör,
Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Fråga. Spørg. Fråga. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Svar. Svår. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Tal. Tala. Tal. Tala. Tal. Tala. Tal. Tala. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Förstå. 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 Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Ros. Beröm. Vil. Resten. Vil. Resten. Vil. Resten. Vil. Resten. Prøv. Prova. Prøv. Prova. Prøv. Prova. Prøv. Prova. Spørg. Fråga. Spørg. Fråga. Svar. Svår. Svar. Svår. Läs. Läsa. Läs. Läsa. Tal. Tala. Tal. Tala. Skriv. Skriva. Skriv. Skriva. Tänk. Tror. Tänk. Tror. Förstå. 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 Ros. Beröm. Ros. Beröm. Vil. Resten. Vil. Resten. Prøv. Prova. Prøv. Prova. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Laver med. Kock. Laver med. Kock. Laver med. Kock. Laver med. Kock. Hugge. Hacka. Hugge. Hacka. Hugge. Hacka. Hugge. Hacka. Fylle. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle. Fylla. Fylle.
Fylla. Drikke. Drykk. Drikke. Drykk. Drikke. Drykk. Drikke. Drykk. Spise. Äta. Spise. Äta. Spise. Äta. Spise. Äta. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Till. Räkna. Till. Räkna. Till. Räkna. Till. Räkna. Betal. Betala. Betal. Betala. Betal. Betala. Betal. Betala. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Bro. Använda sig av. Bro. Använda sig av. Laver med. Kok. Laver med. Kok. Hugge. Hacka. Hugge. Hacka. Fylle. Fylla. Fylle. Fylla. Drikke. Dryck. Drikke. Dryck. Spise. Äta. Spise. Äta. Brug för. Behöver. Brug för. Behöver. Till. Räkna. Till. Räkna. Betal. Betala. Betal. Betala. Lave om. Byta. Lave om. Byta. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Låne. Låna. Låne. Låna. Låne. Låna. Låne. Låna. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. Sälje. Sälja. God förnöjelse. Njut av. God förnöjelse. Njut av. God förnöjelse. Njut av. God förnöjelse. Njut av. Mailing. Måla. Mailing. Måla. Mailing. Måla. Mailing. Måla. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Invitera. Inbjudan. Finne. Hitta. Finne. Hitta. Finne. Hitta. Finne. Hitta. Trække. Dra. Trække. Dra. Trække.
dra, trække, dra, skubbe, tryck, skubbe, tryck, skubbe, tryck, skubbe, tryck, te, tå, te, tå, te, tå, te, tå, få, skaffa sig, få, skaffa sig, låne, låna, låne, låna, sälja, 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 god förnöjelse, njut av, god förnöjelse, njut av, mailing, måla, mailing, måla, invitera, inbjudan, invitera, inbjudan, finne, hitta, finne, hitta, trække, dra, trække, dra, skubbe, tryck, skubbe, tryck, te, tå, te, tå, paus, ha sönder, paus, ha sönder, paus, ha sönder, paus, ha sönder, kontakt, växla, kontakt, växla, kontakt, växla, kontakt, växla, tur, sväng, tur, sväng, tur, sväng, tur, sväng, följa efter, följ, följa efter, följ, följa efter, följ, följa efter, följ, råb, skrika, råb, skrika, råb, skrika, råb, skrika, följ, känna, följ, känna, följ, känna, följ, känna, anskyldning, ursäkt, anskyldning, ursäkt, anskyldning, ursäkt, anskyldning, ursäkt, hoppa, hoppas, hoppa, hoppas, hoppa, hoppas, hoppa, hoppas, bekymra, oroa, bekymra, oroa, bekymra, oroa, bekymra, oroa, kärlighet, kärlek, kärlighet, kärlek, kärlighet, kärlek, kärlighet, kärlek, paus, ha sönder, paus, ha sönder, kontakt, växla, kontakt, växla, tur, sväng, tur,
Sväng. Följe efter. Följ. Följe efter. Följ. Råb. Skrika. Råb. Skrika. Føle. Känna. Føle. Känna. Undskyldning. Ursäkt. Undskyldning. Ursäkt. Håpa. Hoppas. Håpa. Hoppas. Bekymra. Oroa. Bekymra. Oroa. Kärlighet. Kärlek. Kärlighet. Kärlek. Had. Hata. Had. Hata. Had. Hata. Had. Hata. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Smil. Leende. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Sön. Sova. Sön. Sova. Sön. Sova. Sön. Sova. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Køer. Kör. Køer. Kör. Køer. Kör. Køer. Kör. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Had. Hata. Had. Hata. Smil. Leende. Smil. Leende. Grine. Skratt. Grine. Skratt. Sön. Sova. Sön. Sova. Tröm. Dröm. Tröm. Dröm. Kontroller. Kontrollera. Kontroller. Kontrollera. Børste. Borsta. Børste. Borsta. Køer. Kör. Køer. Kör. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Arbejde. Arbete. Arbejde. Arbete. Dræbe.
Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Döda. Dräbe. Döda. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Passa. Passera. Passa. Passera. Passa. Passera. Passa. Passera. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Post. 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 Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Dræbe. Döda. Dræbe. Döda. Håll. Ha kvar. Håll. Ha kvar. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Plock. Plocka. Plock. Plocka. Sitta. Sätta. Sitta. Sätta. Passa. Passera. Passa. Passera. Sitt. Uppsättning. Sitt. Uppsättning. Post. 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 Sinne. Skicka. Sinne. Skicka. Bevæge sig. Flytta. Bevæge sig. Flytta. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Bliv. Stanna kvar. Efter. Falla. Efter. Falla. Efter. Falla. Efter. Falla. Blåsa. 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 Dyrka. Växa. Dyrka. Växa. Dyrka. Växa. Dyrka.
växa brun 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 grå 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 lila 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 følelse känsla følelse känsla følelse känsla følelse känsla vred arg vred arg vred arg vred arg trist ledsen trist ledsen trist ledsen trist ledsen bliv stanna kvar bliv stanna kvar efter falla efter falla blåsa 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 dyrka växa dyrka växa brun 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 grå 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 lila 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 følelse känsla vred arg trist ledsen anskyld förlåt anskyld förlåt anskyld förlåt anskyld förlåt vär väder vär väder vär väder vär väder blåsande blåsigt blåsande blåsigt blåsande blåsigt blåsande blåsigt överskyet molning överskyet molning överskyet molning överskyet molning sur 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 saltet salt saltet salt saltet salt saltet salt alene ensam alene ensam alene ensam alene ensam smuk skön smuk skön smuk
Skön. Smuk. Skön. Grim. Ful. Grim. Ful. Grim. Ful. Grim. Ful. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Undskyld. Förlåt. Undskyld. Förlåt. Vær. Väder. Vær. Väder. Blæsende. Blåsigt. Blæsende. Blåsigt. Overskyet. Molning. Overskyet. Molning. Sur. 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 Saltet. Salt. Saltet. Salt. Alene. Ensam. Alene. Ensam. Smuk. Skön. Smuk. Skön. Grim. Ful. Grim. Ful. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Billig. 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 Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Fraværende. Frånvarande. Til stede. Närvarande. Til stede. Närvarande. Til stede. Närvarande. Til stede. Närvarande. Store. Bra. Store. Bra. Store. Bra. Store. Bra. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Vån. Runda. Vån. Runda. Vån. Runda. Vån. Runda. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Li. Bära. Li. Bära. Li. Bära. Li. Bära. Säker. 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 Dyrt. Dyr. Dyrt. Dyr. Billig. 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 Fraværende. Frånvarande. Fraværende.
Frånvarande. Till stede. Närvarande. Till stede. Närvarande. Stora. Bra. Stora. Bra. Rätt. Höger. Rätt. Höger. Vår. Runda. Vår. Runda. Sy. Sjuk. Sy. Sjuk. Li. Bära. Li. Bära. Säker. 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 Törstig. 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 Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Svag. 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 Stark. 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 Begge. Både. Begge. Både. Begge. Både. Begge. Både. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Baulens. Bakåt. Baulens. Bakåt. Baulens. Bakåt. Baulens. Bakåt. Bag. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Bakom. Bag. Bakom. Törstig. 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 Tyck. Tjock. Tyck. Tjock. Tunn. Dunn. Tunn. Dunn. Svag. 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 Stark. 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 Begge. Både. Begge. Både. Ett kors. Tvärs över. Ett kors. Tvärs över. Runt om. Runt. Runt om. Runt. Baulens. Bakåt. Baulens. Bakåt. Bag. Bakom. Bag. Bakom.